Na Cyprze Północnym można kupować nieruchomości z kryptowalut. 900 tysięcy, 850 milionów. Dlaczego? Bo wszystko było dokładnie do tego projektu dostosowane. To wszyscy bylibyśmy milionerami dzisiaj. Nie byłoby ludzi biednych. I od 15 nawet tysięcy złotych mamy dostęp do mieszkania dwupokojowego w kompleksie, gdzie jest kilkanaście basenów. Cały resort jest uzbrojony w spa, hammam. Tam trzeba mieć licencję, żeby być agentem nieruchomości. Tak samo trzeba mieć licencję, aby budować i być deweloperem. Totalnie inaczej niż w Polsce. Bardzo mocno jest tam zabezpieczone i pilnowane. Nie ma bezdomności na Cyprze Północnym. Miliardy euro w to wpompowane, nie tylko ze strony Cypru Północnego, nie tylko z Turcji, ale też od wielu innych inwestorów. Rzucanie obietnicami typu kredyt 0% i tak dalej, i tak dalej. Czy istnieje rajska wyspa, gdzie cały rok świeci słońce, gdzie polecimy z każdego miasta i w 3 godziny dolecimy w to miejsce, gdzie z gotówką witają nas otwartymi rękami i gdzie jesteśmy w stanie kupić nieruchomości w cenie nieruchomości w Polsce? Istnieje. Dziś o tym będę rozmawiał z moim gościem, którym jest Szymon Dażnik. Dzień dobry, witajcie, witam widzów i Ciebie, Grzegorzu. Witaj, Szymon. Mieliśmy taką ciekawą rozmowę na samym początku związaną z nieruchomościami, bo sami oboje wywodzimy się z rynku nieruchomości, z podnajmu i myślę, że ten temat nieruchomości jest bardzo, bardzo ciekawy. No i chciałem zapytać, co w ogóle sprawiło, że ty uciekłeś z tych nieruchomości w Polsce w taki rejon? Czy to tylko temperatura? No bo często ludzie uciekają właśnie do Hiszpanii, do Chorwacji coraz częściej, do Albanii, a ty uciekłeś na Cypr i to na Cypr Północny, który, uwaga, marketingowo w Polsce był odradzany kilka lat temu. Mówiono, nie, jak masz lecieć na Cypr, to tylko na południowy, na Cypr Północny lepiej nie, bo niebezpiecznie. A ty dzisiaj tam nie tylko mieszkasz pół roku, ale też robisz biznes i odczarowujesz trochę tą wyspę. Zgadza się, no tak jak rozmawialiśmy, my zaczynaliśmy, też się dowiedziałem w sumie teraz, że bardzo w podobny sposób, czyli od takiego krawężnika w nieruchomościach. Tak, Nie? Czyli ładnie powiedziane. podnajem, podnajmowanie tych mieszkań, robienie na tym biznes, chociaż wtedy też i tak każdy mówił, że to nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. Zawsze tak jest, zawsze znajdzie się ktoś, kto mówi, że to jest nieodpowiedni czas, dawno się skończy, a nawet trochę dosadniej bardziej mówią o tym rynku, że to wiadomo co zrobi. Natomiast pojawił się taki okres właśnie na polskim rynku. Pierwszym takim czarnym łabędziem no to była pandemia. My już w tym czasie mieliśmy swoje projekty deweloperskie, dosyć duże inwestycje i rynek diametralnie zwolnił, zatrzymał się. I oczywiście w tym rynku był moment też dla spekulantów i ryzykantów, którzy wchodzili w ten rynek, bo większość ludzi uważała, że właśnie teraz rynek się zatrzymał, będzie spadał. Natomiast nasi inwestorzy i znajomi, którzy szli w ten rynek, to robili ogromne pieniądze na tych nieruchomościach, bo można było bardzo tanio to kupić. Nie było niedzielnych inwestorów na rynku. Negocjacje szły o wiele lżej, łatwiej. Przyszedł okres w takim, że te nieruchomości łapały 15-20% w 8-10 miesięcy. Nie? I to był fajny okres. Natomiast znowu momentem przerwy tego Eldorado na tym rynku dla tych właśnie, powiedziałbym to, cwanych. Cwanych może źle brzmi, ale dla mnie to oznacza, że osoba jest kreatywna i potrafi znaleźć sobie gdzieś tam obejście i widzieć okazję tam, gdzie inni nie dostrzegają. Czyli taki smart money, tak bym to nazwał. No to takich też przez moment usadziła sytuacja za naszą granicą, czyli wojna z Ukrainą. I znowu był taki moment, że wszystko zwolniło. To wtedy już tak naprawdę bardzo intensywnie zaczęliśmy myśleć o tym, żeby jednak się zdywersyfikować, skoro tyle rzeczy dzieje się w naszym kraju i my nic z tym nie możemy zrobić. Nie? Dzisiaj łatwo jest o tym mówić i ludzie jak patrzą sobie wstecz, no to wtedy to trzeba było kupować, wtedy to trzeba było działać, tak? No to tylko miej takie cojones w tamtym czasie, tak? Kiedy masz zobowiązania, wszyscy dookoła ci mówią, że to już powiedziałem, co zrobi, no i trzeba było to jakoś sobie tam układać. Natomiast mieliśmy rozpędzoną machinę, mieliśmy zaplecze, mieliśmy kapitał, mieliśmy to wszystko zbudowane i znowu była kwestia tego, czy zwalniamy i czekamy, czy jednak wykorzystujemy te zasoby, które mamy, ale na innym rynku. Tylko że wtedy już pojawiły się nam kolejne tematy takie jak oczywiście analizowaliśmy sobie Hiszpanię. Każdy sobie pewnie jak myśli o zagranicy w Polsce, no to Hiszpania. To czy to jest dobry wybór, to już sobie zostawmy.
Teraz gdzieś tam to, co się dzieje właśnie tam, pokazuje, że może nie do końca. A co masz na myśli, że coś tam się dzieje w Hiszpanii? Wiesz co, my od dawna, nawet analizując, później przejdziemy sobie dlaczego Cypr Północny, Mhm. tak? Też mówiliśmy o tym w wielu różnych materiałach i to można sobie sprawdzić i porównać. Analizowaliśmy te wszystkie rynki właśnie zagraniczne, te proste rynki, tak? Że nie trzeba być specjalistą, wejść sobie i jest fajnie, ale to są krótkie rynki, tak? To są rynki, które wykorzystujesz rok, dwa, później się zaczyna wszystko jakby wypłaszczać, tak jak jest na przykład teraz z Hiszpanią. Natomiast tam problem był taki, że dla nas po pierwsze było to w Europie, czyli mielibyśmy to samo tak naprawdę, co mamy w Polsce. Później sobie powiemy, dlaczego nie Europa. Rozumiem, że tam w nawiasie jest Unia Europejska Unia i te Europejska, wspaniałe przepisy. socjalizm, zielone Mhm. łady, Agenda 2030, bla, bla, bla. Te wszystkie rzeczy, Mhm. które już wtedy gdzieś tam analizowaliśmy. Natomiast to jest bardzo socjalistyczny kraj i tam tak naprawdę, pomijając przepisy o Ocupados, ludzie mogą... Niektórzy twierdzą, że to nie jest problem, niektórzy bardzo strasznie boją się tego problemu. Natomiast jak na każdym rynku, na każdą rzecz jest rozwiązanie. Tak? Pytanie, jak bardzo się zabezpieczysz, jak jesteś świadom, żeby to zrobić. I można wszystko sobie poukładać. Tak? Natomiast kiedy premier takiego kraju wychodzi i mówi oficjalnie do milionów ludzi, że Ocupados jest ok, bo on też tak zaczynał, możecie sobie sprawdzić, tak było, no to już jednak inwestor powinien się zastanowić, czy to jest to miejsce, gdzie chciałby na przykład lokować pieniądze. No nie? Duży socjal, duże podatki, duża inwigilacja, to samo tak naprawdę, co mamy tutaj. Więc sobie ten rynek odpuściliśmy, powiedzieliśmy, że to jest zbyt dużo sił trzeba byłoby włożyć, żeby to układać w taki sposób, w jaki my to chcemy układać, czyli od A do Z i być, powiedzmy, o krok przed kimś, bo tak z reguły długofalowo to najlepiej wychodzi, żeby na tym rynku się rozgościć, bo wiedzieliśmy, że to jest temat na 2-3 lata. I tak było. I tak było. Teraz sentyment do Hiszpanii bardzo się zmienia. Spójrz, co stało się w zeszłym roku. Zmiana tych przepisów odnośnie właśnie najmu, teraz weszło to w życie, czyli osoby prywatne już nie mogą wynajmować swoich nieruchomości. Prowadzenie do tego, że to duże fundusze będą przejmowały takie rzeczy i tym się zajmowały. To jest raz. To totalnie zmiażdżyło inwestorów takich właśnie typu kupię jedną, dwie, wezmę sobie agencję, która załatwi mi licencję, będę to wynajmował. No to już w kilku turystycznych miejscowościach jest nie do zrobienia. Następne, dołożenie podatków. Całe szczęście teraz tylko na przykład dla ludzi spoza Unii. Ale 100% podatku od kolejnej nieruchomości. Słyszałeś? Pewnie słyszałeś. Oczywiście. My zakładaliśmy, że takie pomysły i rzeczy będą się działy, bo widzieliśmy na jakim etapie jest generalnie mental w tym kraju. I społeczeństwa, i polityków. Mhm. Zobacz, co się dalej zadziało. Politycy po to, bo tam jest największy odbiorca, czyli najwięcej głosów, zagrali pod ludzi, którzy zaczęli protestować przeciwko turystom, rozwijaniu się turystyki i wynajmu. Bo dla pana, powiedzmy, nie wiem, załóżmy Kowalskiego w Hiszpanii, nie wiem, może to jest Rodriguez. Mu jak mleko zdrożało 1 euro w sklepie, to on jest w szale. On nie wie, co się dzieje i on uważa, że to turysta podniósł ceny. Natomiast to jest błędne koło, no bo ta turystyka głównie napędza te rejony, w których Polacy inwestują. No to są filmiki na YouTubie i są całe reportaże, jak oni wychodzili na ulicę, zaczęli niszczyć pojazdy turystów, pojazdy z rentalu. Oczywiście to była zagrywka, żeby pokazać, że oni to biorą na serio. No i pod nich rząd zaczął grać z tymi przepisami o wynajmie i tak dalej. Więc to nie jest kraj, który pójdzie tak, tylko który raczej będzie szedł tak przez jakiś czas, a potem tak. No nie? To jest, ten socjal w Hiszpanii jest jeszcze większy niż w Polsce. Dla tych, którzy się nie interesują, warto się tym zainteresować. Czarek Trader 21, który mieszka od lat, co prawda nie na kontynentalnej w Hiszpanii, ale Majorkę na właśnie. Majorce, obserwuje, rozmawia, To jest inny rynek. ma tam syna w szkole, ale obserwuje i rozmawia o Hiszpanii kontynentalnej. Też często mówi właśnie socjal i mental Hiszpanów. Nie tylko w kontekście pracy, ale tego, że daj, że to rząd ma mi dać. No i rząd będzie szedł w tym kierunku. Ale to wróćmy do tego, bo widzę, Szymon, że ty masz ogromną wiedzę i to mnie cieszy, bo będąc Polakiem i nie wiedząc, co się dzieje w Unii Europejskiej, w którym kierunku to idzie, i my jako Polska, myślę, że mamy jakąś analogię z Cyprem, no bo Cypr jest wyspą i my dalej mam wrażenie, że jesteśmy jakąś wyspą w tej Unii Europejskiej, może już nie zieloną,
chcą nam naprawdę, wiecie jakie przepisy wdrożyć, zresztą już wdrażają, czerwiec 26, no i co? I w praktykę ma wejść pakt migracyjny, mimo że zobaczymy tak naprawdę. Tu nie chodzi w tym odcinku, żebyśmy straszyli, bo wiecie, że takiej intencji nie mam. Chciałbym, żebyśmy bardziej byli świadomi. Sam tą świadomość poszerzam i zastanawiam się, co w takich sytuacjach można robić. Ale jak słyszę, zresztą byłem na Cyprze Północnym, byłem na Południowym, byłem w Hiszpanii, byłem w wielu miejscach i zastanawiam się, gdzie ewentualnie mógłbym mieć jakieś swoje drugie miejsce. I szczerze mówiąc, decyzji jeszcze nie podjąłem, ale stąd na przykład ta ciekawość i to, że zapraszamy Mhm. różnych ludzi z różnych miejsc, z różnych alternatywnych miejsc. Rozmawiamy z chłopakami z Kambodży, ale to jest daleko. To jest, wiecie, to jest drugi koniec świata. Ktoś powie, no obok Tajlandii, no ale Tajlandia nie jest 2 godziny czy 3 godziny lotu z Katowic, tylko więcej. Więc powiedz mi, co tak naprawdę przyciąga klientów, ludzi, którzy szukają alternatywy? Czy strach z jednej strony, czyli ta negatywna emocje, od której ja bym chciał uciekać, czy jednak jakaś ciekawość i to, że oni już mają mieszkanie w Polsce i mówią, no w Polsce już mamy, chcielibyśmy mieć po prostu drugie miejsce, żeby sobie latać, a może czasami wynająć. Co przeważa? Czy raczej strach przed wojną i przed Unią Europejską, czy raczej jakaś dywersyfikacja majątku? To się miesza. To się miesza z tego względu, że ja ci powiem, do jakich my osób docieramy. No bo ja też, to będzie nawiązywało do tego właśnie finalnie, dlaczego ten Cypr Północny. No bo raz, że jest poza Unią, dwa, że jest totalna wolność ta gotówkowa i posługiwanie się pieniądzem. Dwa, w tym kraju, bo tak już trzeba to nazwać, wbrew temu, co pewnie posypie się w komentarzach, ale chodzi o to, że tam jest bardzo zdrowo poukładany cały system rozwoju tego miejsca. Tam nie dostaniesz się i nie kupisz nieruchomości w pełnej własności, czy nie dostaniesz pozwolenia na pracę, jeśli jesteś osobą, która przyjedzie, po prostu chce wejść tam i liczyć na socjal, czyli dostanie 500-600 € za to, że po prostu jest, za to, że rodzą mu się dzieci i tyle. Tak? Nie ma socjalu, absolutnie żadnego. Jeśli nie pracujesz, nie dajesz czegoś do gospodarki, to masz dosłownie 30 dni, czyli taki wjazd turystyczny. Jeśli przekroczysz ten termin i nie wstawisz się na granicy, nie przekroczysz jej, no to grożą surowe kary. Przestępczość jest naprawdę na najniższym poziomie na świecie i to nie są rzeczy, które ja uważam, że są. One są, bo na to są statystyki i wyliczenia liczby. To jest kraj, który poniżej 5 milionów ludności jest jednym z najbezpieczniejszych na świecie pod względem przestępczości i tak dalej. Dwa, świetny plan na to miejsce. To Cypr Północny otworzył się tak naprawdę na kapitał zagraniczny, czyli ten europejski i tak dalej, kilka lat temu. Do tej pory wszystko tam się budowało na kapitale tureckim, arabskim i tak dalej. I jest bardzo mocno rozwinięty. Zresztą nie trzeba daleko szukać. Oni jak czymś się zajmują i coś robią, przykład Dubaju, gdzie też nikt w to miejsce nie wierzył, a dzisiaj po prostu wszyscy się tym zachwycają, chociaż uważam, że też już jest o parę lat za późno na tego rodzaju spekulacje, które się tam działy. To pokazuje, jak to się rozwija. Do tego dochodzi teraz jeszcze ten kapitał właśnie z Europy. Więc to są główne czynniki, dlaczego tam i wiedzieliśmy, że to będzie rynek. Jak my tam wchodziliśmy, to ludzie się po prostu pukali w głowę, tak? Jakby, co wy robicie? Co wy wymyśliliście sobie, tak? Ale to był rynek nie dla ulicy, po Mhm. prostu. Dla ludzi, którzy mieli pewien plan, weszli, zweryfikowali ten rynek i wiedzą, co robią. I nie oczekują tu i teraz nagle zarobków nie wiadomo czego, ale wiedzą, że za 2-3 lata po prostu to będą rozbijali banki. Teraz to się dzieje. I to nie tylko my, żeby nie wybrzmiało, że to my jesteśmy jakimiś wizjonerami i tak dalej. Nie tylko my to zrobiliśmy. W międzyczasie poznaliśmy kilka naprawdę dużych graczy na rynku, którzy też to samo tam zrobili. To są gracze z Polski, z Niemiec, z Wielkiej Brytanii i teraz naprawdę jest to tam widoczne i robią super robotę. Dziś na tym rynku mamy taki moment, że wszystko, nad czym pracowaliśmy, czyli ta cała edukacja, którą my staraliśmy się wdrażać, bo my nie mówiliśmy o tym, że jest ładnie i słonecznie. Oczywiście to też jest fajne, natomiast podeszliśmy stricte prawnie do tego aspektu i po to, żeby to bezpieczeństwo faktycznie dało się odczuć z tego, co my mówimy, co wiemy i co ten klient, osoba, inwestor może sobie potwierdzić, wchodząc głębiej niż tylko w to, co znajdzie w 5 pierwszych pozycjach na Google, nie? Mhm. Czyli, że kraj okupowany, bla, bla, bla. To się już zmieniło.
nawet Norwegia, generalnie. Piszecie sobie w GOV, Cypr Północny, tak? I są ostrzeżenia, Tak, na tak? liście ostrzeżeń. Tylko, że te ostrzeżenia wynikają z tego, że nie ma tam na przykład ambasady polskiej, nie ma tam na przykład systemu CRS, co jest bardzo ważne pod kątem właśnie inwestowania i dywersyfikacji, czyli nie mogą ci namierzyć twojego kapitału namierzyć. Większość tych ostrzeżeń i tego wszystkiego wynika z tego, że nie ma tam kontroli konkretnego rządu, który te ostrzeżenia wprowadza, tak? Więc na tym to generalnie polegało. A co jest ciekawe, ostatnio mieliśmy taką rozmowę właśnie z inwestorami z Norwegii, którzy bardzo prężnie działają na tym rynku. No to oni zaczęli ostro działać, aby ta narracja właśnie w takich stronach gov się zmieniła i udało im się. Jeśli wejdziecie sobie przez VPN, sprawdzicie sobie po prostu stronę rządową załóżmy chociaż Norwegii i wpiszecie sobie Cypr Północny, to już nie ma tam żadnej wzmianki, że jest to miejsce okupowane, niebezpieczne i tak dalej. Jest to część Cypru i tyle. I to się Czyli zmieniło. to się zmienia. Czyli to Bardzo się zmienia. Jak przejdziemy teraz do aspektów stricte, takich, które interesują inwestora, tak? No bo głównie to jest nasz rynek, na tym rynku się poruszamy. Oczywiście zgłaszają się przez to jak szeroko działamy, powiedzmy, w tym medium, jakim jest YouTube i tak dalej, po to, żeby ci ludzie mieli szansę zweryfikować sobie te informacje. Oni niekoniecznie muszą do nas trafiać, ale żeby wiedzieli, jak wybrać inwestycje, na co zwrócić uwagę i przed jakimi, powiedzmy, firmami się przestrzegać, bo jest na każdym rynku. Jeśli rynek rośnie i jest łatwy pieniądz, pojawiają się firmy, które chcą to wykorzystać. Czyli po prostu tak zwani, jest to dosyć zawód, który w Polsce jest uważany za niepotrzebny. Ale właśnie na Cyprze Północnym jest bardzo potrzebny, czyli pośrednik nieruchomości. Bo tam bardzo jest to ułożone. I deweloperzy pilnują tego, żeby ci pośrednicy byli i pośrednicy pilnują tego, żeby to deweloperzy ich potrzebowali. Bo to jest rynek, który nie jest tak mocno rozpoznawalny na ten moment i to pośrednicy robią roboty z różnych krajów. Więc zdarzają się firmy, które po prostu stricte idą na ilość, jakość i idą tam do tego dewelopera, który daje im największą prowizję i to jest pchane każdemu klientowi. Bez patrzenia na to, bez podania żadnej analizie, często ci ludzie nie mają pojęcia, jak ich zapytasz, jaki jest wzrost tej inwestycji. Oczywiście powie ci, że no 15%. No ale na jakiej podstawie? Skąd? Tak? Nie wiem, jest jakaś analiza, sprawdziłeś za ile tu się wynajmuje, nie wiem, chociaż booking przejrzałeś. Nie, to się nie dzieje. Oni mają zupełnie inne podejście do tego. Ale też to nie jest ich część, tak? Ich zadań. To są osoby, które zarabiają na tym, na pośrednictwie i tylko tym się zajmują. To, co poruszyliśmy wcześniej, przed wywiadem. Tak. Że miałeś pomysł, żeby wejść trochę z buta w ten rynek i zrobić taki savoir vivre tego pośrednika, tego jak powinno to wyglądać i tak dalej. Tak, to jest Na każdym rynku jest to samo, tak? Więc wracając do tematu, bazując na kliencie świadomym, bo na razie ten rynek do takiego klienta należy. Tutaj nie przyjdzie osoba, która jest, powiedzmy, nie wiem, widzi tylko najprostsze rozwiązanie jak Hiszpania i nie wie w ogóle, co tam się dzieje, z czym to się wiąże i tak dalej, bo nasłucha się o Cyprze i podchodzi do tego sceptycznie. Chyba że przyjedzie, zobaczy, że funkcjonuje to inaczej. Ale taki inwestor, który jest świadomy, potrafi zweryfikować sobie te informacje, ma też dozę pewnego ryzyka, ale wie też, że bez tego ryzyka nie ma najlepszych zysków. Po prostu. Jak coś jest na zasadzie takiej, że sentyment na przykład tego miejsca jest słabszy, że nie jest tak rozpoznawalne, to jest moment, do którego rynku wkracza właśnie smart money, inwestor taki, który wie, że jest to na razie temat taki totalnie nierozpracowany, że nie wiem, nie pogada z sąsiadem o tym i nie będą tego samego zdania, że to jest super inwestycja, on powie raczej, że tam cię zastrzelą, wytną ci nerkę i ją sprzedadzą, bo tak kiedyś się działo, taka narracja była, tak się nasłuchaliśmy. I ci inwestorzy mają teraz świetny moment, ponieważ nasze inwestycje, powiedzmy sprzed roku, sprzed 2, przez 3, my mamy nierzadko mamy dubla na inwestycji, nierzadko mamy 18% zwrotu z najmu, ponieważ tamte ceny versus dzisiejszy koszt najmu, po prostu totalny rozstrzał, tak? Zeszły rok to było 22% wzrostu ceny nieruchomości średnio w tych rejonach, w których my inwestujemy. Są rejony, gdzie były słabsze te wzrosty. 18% najmu rok do roku. W tych rejonach, mówię znowu, w których my inwestujemy. Więc to jest super moment na to, żeby wchodzić,
ale wchodzić mądrze po prostu. Zanim zadam kolejne pytanie Szymonowi, chciałbym przedstawić partnera dzisiejszego odcinka. Partnerzy dają nam możliwość rozwoju kanału. No i jak zwróciliście uwagę, no to są to polskie firmy, bo promujemy patriotyzm gospodarczy. Złoto zawsze kojarzyło się z niedostępnością i wysokimi cenami. Jednak z partnerem naszego kanału, Goldsaver, to wszystko się zmienia. Goldsaver to sklep, w którym kupujesz fizyczne złoto po kawałku. Czyli każdy zakup przybliża Cię do odebrania swojej złotej sztabki. Goldsaver. Wygodnie, prosto i bezpiecznie. Już dziś zacznij swoją złotą przygodę i zajrzyj do naszego partnera. Link w opisie pod filmem. Szymon, jeszcze pytanie odnośnie tego, co kieruje inwestorów na wyspę, no bo jest na pewno część takich Polaków, takich inwestorów z Polski, którzy przyjeżdżają na tą wyspę trochę ze strachu. I gdzieś tam ten temat związany właśnie z sytuacją geopolityczną, która jest za wschodnią granicą. Jesteśmy w momencie, kiedy toczą się rozmowy pokojowe, no ale tak naprawdę nikt nie wie, w którym kierunku to pójdzie. Ja myślę, że pójdzie to w dobrym kierunku. To jest oczywiście moja optyka i tego się trzymam, no bo jeśli mam mieć na coś wpływ, no to na to, że mogę myśli kierować w tym dobrym kierunku, ale część inwestorów i ludzi, którzy zarabiają, przedsiębiorców mówi tak, ale mogę mieć zawsze jakieś miejsce B. Czy takich ludzi, którzy faktycznie przyjeżdżają z tym elementem strachu, że wtedy ta decyzja ich się pojawiła, żeby szukać jakiegoś miejsca dla swojej rodziny, czy po prostu jakiejś alternatywnej, jakiegoś biznesu z nieruchomości, który będzie zarabiał poza Polską, poza Unią Europejską, jest też dużo takich ludzi? Tak, to jest też pewnego rodzaju trochę paradoks, bo powiedziałeś, że ludzie mogliby ze strachu uciekać tam w tamto miejsce, gdzie też jest taka narracja trochę strachu, Tak. że okupowane, nieistniejące i tak dalej, ale na szczęście mamy to już za sobą. 3 lata sobie gdzieś cały czas męczyliśmy tym głowę. Zmienia się totalnie, sentyment się zmienia tego miejsca. Natomiast dokładnie tak jest i to jest właśnie jakby ten paradoks wynikający z tego, że gdziekolwiek w momencie zagrożenia, gdyby faktycznie te czarne scenariusze by się spełniły, to czy to będzie Hiszpania, czy jakikolwiek inny kraj europejski, to nie jesteś bezpiecznym, bo i tak cię ściągną. Tak? Jakby to jest w ramach wszystkich przepisów, całej układanki, którą tworzy Unia. Natomiast właśnie, kiedy masz, powiedzmy, second home na Cyprze Północnym i tam się udasz, to nie ma możliwości, żeby cię ściągnęli. Tak? Żadne inne państwo nie ma tam możliwości oficjalnie wjechać, czy to jako policjant, czy jako jakaś służba, która miałaby cię poinformować, że jest pan potrzebny na froncie. Ponieważ jest to zupełnie osobne miejsce z osobnym rządem, parlamentem i tak poukładane politycznie, że raz mają parasol bardzo mocny z Turcji, z drugiej siły militarnej w NATO, zresztą to teraz bardzo widać po objęciu rządów Trumpa, w jakim kierunku to idzie, jak często pokazuje się z Erdoğanem, jak często, zwłaszcza w przypadku Syrii, gdzie wiemy, co się stało teraz w Syrii, tak? Zmiana rządu, obalenie tych prorosyjskich wszystkich klimatów. Nagle się okazuje, że słuchajcie, w Syrii walutą jest lira turecka. Wszystko teraz się pokazuje i dokładnie zazębia tak, jak to gdzieś było, te predykcje jakiś czas temu. I właśnie to miejsce daje bezpieczeństwo pod kątem takim, że gdyby się to zadziało w Polsce, to absolutnie jesteś bezpieczny z tego względu, że właśnie nikt nie ma szans cię stamtąd wyciągnąć. I też nie ma wymiany informacji między tymi rządami. Nie uczestniczymy w jakimkolwiek pakcie właśnie, czy to w umowach wymiany informacji bankowej, co daje kolejne bezpieczeństwo kapitału, ciszy tego pieniądza, czy nawet dywersyfikacji. Często ludzie myślą, że to chodzi o jakiś black money. Absolutnie nie. To chodzi o pieniądze, które są legalnie opodatkowane, bo często wędrują z tych kont na tamte konta, ale to są pieniądze takie, że w momencie, kiedy tu prowadzę biznes i zadzieje się coś politycznego, co ten biznes mi usadzi, albo jakiekolwiek informacje, czy decyzje władz powodują, że ten biznes może mi upaść, to tamte pieniądze są nie do namierzenia, to raz. 2, nie do ściągnięcia. Nawet jak są udowodnione i pokazane, to absolutnie nie są do jakiejkolwiek windykacji czy ściągnięcia. Więc to jest też pewien poziom bezpieczeństwa, zabezpieczenie. Kiedyś robiłeś to w bankach szwajcarskich, dzisiaj robi się to w taki sposób. Jest to ciekawe. Ja mogę potwierdzić, bo byłem i na Cyprze Południowym, tam byłem 3 lata temu i później na Północnym. I pamiętam, że
Ja jestem takim człowiekiem, który woli sprawdzić samemu i też nauczyłem się z doświadczenia życiowego przedsiębiorcy, Polaka, człowieka, Europejczyka, że najczęściej ta informacja, która płynie z mediów głównego nurtu, warto ją sprawdzić. Bo pierwsze informacje do mnie docierały o Cyprze Północnym, to nie jedź tam jest niebezpiecznie, tam nic nie ma, to jest po prostu jakaś ziemia właśnie okupowana, jest niebezpiecznie na wakacje, pod kątem wakacyjnym, bo ja szukałem miejsca, żeby było właśnie szybko, czyli żeby była wyspa, gwarantowana pogoda i szybko z Katowic. Chciałem w 2-3 godziny dolecieć samolotem i mieć gwarancję pogody. Pamiętam pierwszy raz tam chyba w listopadzie poleciałem i to był Cypr Północny. I stwierdziłem, to teraz chcę na północny, na południowym byłem, teraz chcę na północny i wszyscy mówili, nie, tylko tam nie jedź, a jak samochód wypożyczasz, to nie możesz przekraczać granicy, bo wiecie, wszystkie najgorsze czarne scenariusze, więc kolejna podróż to był kierunek Cypru Północnego. I powiem tak prywatnie, bo jak będę w innych miejscach, to też będę dobrze i źle mówił o innych miejscach i samą prawdę, no bo to jest mój kanał, więc ta wolność tutaj jest. Ja zauważyłem, że Cypr Północny, wbrew temu, co mówili w mediach i moi znajomi, którzy słyszeli najprawdopodobniej to, dla mnie tam było lepiej, bezpieczniej, bardziej czysto, więcej kapitału, więcej ludzi na wyższym poziomie w restauracjach, wyższy poziom obsługi. W zasadzie wszystkie te rzeczy tam były. Na południowym było ok, ale to był taki poziom, bym powiedział, Albanii. Ja bym to tak ocenił mniej więcej, jeśli chodzi o to. A na Cyprze Północnym zdziwiłem się, jak dużo jest inwestorów właśnie z Rosji, z Londynu. Zresztą Rosjanie dostali przecież bana na inwestowanie w całej Unii Europejskiej. Zwykli Rosjanie, którzy przecież nie rozpętali tej wojny, tylko są przedsiębiorcami tak jak ty czy ja. To teraz tak jakbyśmy my, jako przedsiębiorcy, ja, Grzegorz i ty, Szymon, odpowiadali za decyzje polskich polityków, tak? I nagle dostali bana na inwestowanie w całej Europie. Więc tam mnóstwo Rosjan, mnóstwo Anglików, mnóstwo Polaków z Niemiec na przykład, czy Niemców inwestowało i oni przyjechali i mówią, kurczę, tu jest pięknie. I teraz idę w tym kierunku, a może tak, czy ty to też faktycznie widzisz, że tak to wygląda na tym Cyprze Północnym, bo ja widziałem bardzo dużą różnicę, mimo że można było samochodem 40 minut przejechać i było się trochę w innym świecie, na tej samej wyspie. Tak, zgadza się. Są rejony, które są po prostu te, które funkcjonowały zanim rynek się otworzył na Europejczyków, bardzo rozwinięte i poziom, w jakim to jest budowane i jak to funkcjonuje, jest naprawdę top level. Ale są też rejony, które dopiero się otworzyły i zaczęły korzystać z tych benefitów, że ten kapitał zaczął znowu napływać. Więc są miejsca takie, gdzie pojedziemy i jest totalnie natura, dziko i to są rejony jeszcze bez miejscowych planów zagospodarowania i tak dalej. Natomiast są miejsca, które powoli zaczynają wyglądać tak jak najbardziej ciekawe, słynne i drogie lokalizacje zwyczajnie na świecie. Tylko że tam po wiele niższych cenach, po wiele jakby w innym jesteśmy etapie tego rynku. I nawiązując do tego, co mówiłeś o tym bezpieczeństwie i tak dalej, nie wiem, czy wiesz, że Cypr Południowy już dwukrotnie wyczyścił konta swoich obywateli. Możecie to sobie sprawdzić. Prawdopodobnie ten pierwszy raz to był w 2002 roku. To się gdzieś tam korelowało z bankructwem Grecji i tak dalej. Jest zupełnie inny poziom bezpieczeństwa, jeśli ktoś jest świadomy, jak to wygląda. No bo argumenty typu, że południowy jest w Europie, to właśnie już dziś uważam, że nie jest dobry argument do tego, żeby... Ale zobaczcie, jak to się zmienia. To jest taki, jeszcze a propos czyszczenia kont, to chciałbym przypomnieć nam wszystkim Polakom, że nasz rząd też nam wyczyścił konta, tylko że na razie emerytalne. Przecież OFE było i później było kilka różnych ustaw i pieniądze, które były na tak zwany nasz drugi filar emerytalny, już ich nie ma wszystkich i po prostu większość Polaków o tym zapomniała, a część nawet nie pamięta, nie wie. Więc nasz rząd też nam czyści konta, tylko trochę w inny sposób. Na razie bardziej taki grzeczny, dyplomatyczny, a na Cyprze Południowym, jak Szymon wspomniał, wydarzyło się to trochę... bardziej radykalny sposób radykalnie. I potem przez wiele lat odzyskiwali te pieniądze. Natomiast tak, to była historia, ale to też pokazuje nam, w którym kierunku to idzie, jak to wygląda. Natomiast kolejna rzecz, to co mówiłeś o tym, jak wygląda ta narracja, ta informacja, że do głównego nurtu, że do większej liczby, w sumie największej liczby odbiorców i społeczeństwa. Tak, niestety jest to wszystko poukładane, że gdyby te informacje, które trafiają do 90% społeczeństwa, były tymi właśnie tą esencją, jaką można uzyskać, to wszyscy bylibyśmy milionerami dzisiaj. Nie byłoby ludzi biednych. Dlaczego jakby jest pewna grupa ludzi, którzy podejmują pewne decyzje i to jest 10-20% najbogatszych na świecie. Czy taka informacja trafia do wszystkich, do ogółu? Nie. Czy na przykład hype na pewnym tokenie, na giełdzie kryptowalut, jak już taksówkarz o tym mówi, czy to jest odpowiedni moment, żeby inwestować? Tego typu właśnie rzeczy trzeba mieć w głowie, ponieważ tak samo jak było na rynku hiszpańskim,
każdy o tym mówił, każdy chciał tam mieć i tak dalej. To był super moment na to, żeby spekulować, ale 8-10 lat temu, 6 nawet. Czy nawet jeszcze przed pandemią, bo tam bardzo duży właśnie zwyżka, procent zakupów przez Polaków i procent wzrostu tych cen nieruchomości właśnie wtedy nastąpiła. Ale nie dziś. Tak samo było z Gruzją, tak samo było z Bułgarią i tak dalej. Kiedy pewne informacje trafiają do ogółu i są powszechne, to już mamy rynek w takim, gdzie uczestniczy ulica. To jest jeszcze moment, żeby wejść, to jest dobry rynek. Ale z uwagą na to, jaką mamy drogę wyjścia, gdzie zaplanowaliśmy ten etap wyjścia. Wejść w każdą inwestycję każdy z nas może. Na każdym etapie jej wzrostów czy funkcjonowania w tej osi inwestycyjnej. Pytanie, jak masz zaplanowane drogę wyjścia i czy w ogóle wiesz, czy jest droga wyjścia. Jeśli kupujesz sobie nieruchomość na Cyprze Północnym, to mamy doskonale zaplanowane nawet drogę wyjścia za 2, 5, 10 lat. Co może się zadziać, a coś zrobimy, jeśli pójdzie coś nie tak i tak dalej. Na przykład, jeśli teraz wchodzisz w jakiś rynek, już nie ma tak, że rzucisz sobie kamieniem, spadnie gdzie spadnie, tam kupuje. Tak kiedyś było w Polsce i wszystko rosło. Co nie kupowałeś, sprzedałeś drożej. Dzisiaj możesz zrobić sobie niezłe kuku, bo rynek jest spadkowy. Na razie się ustabilizował, ale są gdzieś 1-2% są. To jest pierwsza taka sytuacja od wielu, wielu lat, gdzie nie ma kwartału wzrostowego. Ale to jest też wywołane tym, co się dzieje na rynku politycznym, czyli rzucanie obietnicami typu kredyt 0% i tak dalej. Doskonale to widać. Jak wzmaża się sentyment i jak wzmaża się zainteresowanie na rynku, kiedy mamy blisko jakiegoś produktu, takiego właśnie kredytowego, a jak stygnie, kiedy wychodzi ktoś i mówi: słuchajcie, jednak tego programu nie będzie, za 3 miesiące ponowimy rozmowę. I znowu na 3 miesiące rynek umiera. Tak? To znowu te obietnice się pojawiają. Przecież pojawiła się informacja o nowym kredycie, który w tym roku, socjalny kredyt nieruchomościowy w Polsce ma się pojawić, ale pamiętajmy moi drodzy, że wybory prezydenckie przed nami w maju, więc to warto mieć na uwadze, że to może być delikatnie połączone. Wracam jeszcze bo tych tematów jest tak dużo, że moglibyśmy, myślę, że 3 godziny rozmawiać. Ja jakieś doświadczenie z tym rynkiem cypryjskim mam nie dlatego, że inwestowałem, ale dlatego, że się interesuję, dlatego, że nagrywaliśmy już tam film, dlatego, że byłem i na jednym, i na drugim. I ciekawe jest to, że to się wszystko tak zmienia, no to pogadajmy o konkretach, bo przecież nasi widzowie mówią: no Grzegorz, no to dawaj, ile kosztuje tam mieszkanie, no ile tam kosztuje mieszkanie, czyli od jakiej kwoty warto wejść. Ja pamiętam, że w funtach te kwoty mi podawano, tylko my oglądaliśmy wtedy jakieś większe nieruchomości, to były najczęściej domy, takie luksusowe rezydencje nam pokazywano, więc to były inne kwoty, ale jeśli dzisiaj Polacy znają kwoty za metr w polskich miastach, gdzie to jest 10 000, to jest, myślę, że mało, w dużych miastach to jest promocja. Polacy znają ceny 12, 15, 20 tysięcy złotych za metr i myślę, że tu się może zatrzymać, bo jest drożej w niektórych miejscach, szczególnie w Warszawie, w centrum i pewnie w Trójmieście, czy w centrum Krakowa, ale myślę, że między 10 a 20 tysięcy złotych za metr w Polsce wszyscy już się przyzwyczaili niestety do tych wysokich cen, czyli 20 tysięcy złotych, 50 metrów to jest 1 000 000 złotych w Polsce. Taka jest cena dzisiaj za 50-metrowe mieszkanie od dewelopera, czyli do remontu. Czyli mieszkanie w stanie surowym, które trzeba wykończyć. Czyli myślę, że między 500 000 a 1 000 000 złotych, no to każdy wie, że mieszkanie w Polsce w takich cenach dzisiaj trzeba kupić. Jakie są ceny za, nie wiem, podstawowe mieszkanie, apartament na wyspie, gdzie cały rok świeci słońce realnie? No to tutaj też trochę to musimy rozgraniczyć, bo podstawowe mieszkanie, apartament to są 2 różne produkty. Okej. Jak w Polsce zaczniemy rozglądać się za apartamentami, czyli coś, co potencjalnie jest atrakcyjne turystycznie i ma się nam wynajmować, powiedzmy 3 miesiące w roku, bo taki mamy po prostu klimat, taką pogodę, no to tu już się mierzymy z kwotami 25-30 tysięcy za metr. Mówimy o Międzyzdrojach, Świnoujściu, Jastrzębia Góra, tego typu lokalizacje, albo z drugiej strony Polski, Zakopanem, Szczyrk i tak dalej, tak? Chociaż nawet to, co kupujemy w górach, ma większy sens, bo tam sezon przynajmniej trwa cały rok. Natomiast porównując stricte produkty takie, które są inwestycyjne, są w dobrych lokalizacjach, pomijając to, że tam najem trwa 10 miesięcy, taki sezonowy, a nie 2 czy tam 2,5 i bardzo często trzeba pobyt sprzedać klientowi z parasolem, bo nie wiadomo, czy będzie padało, to ceny do takich produktów, gdzie załóżmy, mamy inwestycje za 20 tysięcy, to i tak są zaniżone kwoty, jeśli chodzi o mój rynek trójmiejski, rynek całego wybrzeża w Polsce i tak dalej. Ale załóżmy 20 tysięcy złotych. No to co możemy mieć? Gołe mieszkanie deweloperskie, to raz. Prawdopodobnie będziemy mieli dostęp do jakiejś siłowni na osiedlu.
wow, jest sztos, tak? Za podobną kwotę, czyli od 15 nawet tysięcy złotych, mamy dostęp do mieszkania dwupokojowego w kompleksie, gdzie jest kilkanaście basenów podgrzewanych. Cały resort jest uzbrojony w spa, hammam, boiska do kosza, do tenisa, blisko plaży, bary, restauracje, sklepy, apteki, wszystko w tym kompleksie. Więc to jest nieporównywalna różnica do tego, w jakiej jakości to otrzymujemy, za jaką cenę i jak długo możemy to wynajmować w ciągu roku. Ponieważ tutaj inwestując w nieruchomości, które dadzą ci, nie wiem, 3-4% na tych prestiżowych nieruchomościach, tak te zwroty wyglądają i taka jest realia, taka jest rzeczywistość. Bo kwota W za jaką... Polsce. W W Polsce. Polsce. No Bo za tak. kwotę, za jaką wchodzisz do tego, jak możesz to wynająć, jedynie na tych nieruchomościach broni się lokalizacja i cena w czasie przeniesiona. Po to się takie drogie nieruchomości kupuje, a nie po to, żeby je wynajmować. Albo się kupuje po to, żeby ich nie wynajmować. Dokładnie, Czyli też przenosić wartość w pieniądza w czasie. czasie Tak. i zostawiać, bo takich nieruchomości jest coraz więcej w Polsce przecież, pustostanów. Do tego mamy rynek w Polsce, który właśnie się ustabilizował, wręcz już jest bardzo uzależniony od właśnie tych decyzji i programów. Czyli mamy górka, dół, zależnie co polityka wymyśli. Tak? Już nie mamy zdrowego rynku, który się rozwija stricte sam, naturalnie. Na Cyprze Północnym rynek rozwija się naturalnie, sam. Wszystko stoi na gotówce, jesteśmy przed momentem, kiedy wprowadzane będą produkty dla obcokrajowców, jak kredyty na budowę i tak dalej. O, to jest ciekawe. Co dzieje się, kiedy wchodzi na rynek produkt kredytowy? Na jakimkolwiek rynku. Nieruchomości strzelają do góry. Dlaczego? Poziom ryzyka jest o wiele zmniejszony, ponieważ taka osoba, obcokrajowiec, przyjeżdża do tego kraju, włoży 20-30% wkładu, resztę daje mu bank. No to w sumie nie jest to takie ryzyko, nawet jak nie wiem, co robię na tym rynku. Po drugie, ludzie, których nie stać, żeby wydać na przykład 1 000 000 czy nawet 800 000 na taki apartament, nie dlatego, że nie mają, na przykład mają nieruchomości w Polsce, ale nie mają na tyle, żeby kupić sobie dodatkowy apartament właśnie tam. To wrzucą 100-200 tysięcy i ten apartament mogą kupić. Co się dzieje, gdy na przykład mieliśmy program Kredyt Zero, gdzie limitem ceny nieruchomości było 800 000, maksymalnie 200 000 wkładu własnego. Powiedz mi, co się zadziało z rynkiem mieszkań czy domów 600, 650, 700 tysięcy. Ile one kosztowały po 3 miesiącach? 900 000, 850 milion. Dlaczego? Bo wszystko było dokładnie do tego projektu dostosowane, czyli od razu zwyżki na tym, ludzie się na to rzucili i tak dalej. Ale myślę, że to jest taki element edukacyjny w dzisiejszym nagraniu, dodatkowy, związany właśnie z socjalem, żeby ci, którzy jeszcze nie zrozumieli, wierzę, że na naszym kanale jest takich ludzi bardzo mało już, że już to zrozumieli, że każdy program socjalny sprawia, że ta cena naturalnie urośnie. Przecież program dopłat do żłobków w Polsce tak zadziałał. Nie wiem, czy to się nazywa babciowe, czy w jakiś inny sposób. No i część ludzi miała jakieś pretensje, że przecież żłobek kosztował 600, czy 800, czy 1000 złotych, a nagle kosztuje 2 razy tyle. Dlaczego? No bo przecież Polacy dostali te drugie tyle od rządu, czyli od nas wszystkich z naszych podatków, na konto za darmo. Więc A wiesz, dlaczego to widzisz? Prawdopodobnie musiałeś szukać żłobka. tak. Dlatego o tym wiesz. Tak. Więc Syn mi się mnóstwo urodził, rzeczy syn mi się urodził, więc rynek nie widzi i nie wie, bo nie interesuje się do momentu, dlatego o kiedy jest tym to mu potrzebne. mówię, bo 2-3 lata temu o tym nie myślałem. O 500-800 plus słyszałem. Wiem, jak to wpłynęło na wszystkie ceny, mimo że jeszcze nie miałem jeszcze syna, ale dzisiaj przy temacie żłobka, temacie inwestycyjnym, nieruchomości, gdzie w rynku jestem, widzę, jak ceny rosną, jak deweloperzy zmienili cenniki w Polsce w momencie tylko, jak wiedzieli, że ten program 2 lata temu wejdzie i oczywiście kolejka ludzi się ustawiła, no i mieszkanie, tak jak powiedziałeś, kosztowało 600, a później kosztowało 800, ludzie mówili, okej, nie ma problemu, no przecież dostanę, rząd zapłaci za moją ratę. Realnie będzie wszystko dobrze. Rząd, czyli kto? No, czyli wszyscy ci, którzy nie załapali się na ten program, albo wszyscy ci, którzy po prostu już nieruchomości kupili i w danym momencie nie ustawili się w kolejce. Nawet ci, którzy się załapali, też płacą. Też płacą. Swoje pensje, wypłaty ze składek i tak dalej. Tak? Więc tak to po prostu działa. Więc mamy bardzo zdrowy rynek, super poukładany. Taki, który jest... My byliśmy w najgorszym momencie w rynku i zarabialiśmy. Teraz mamy taki moment, że on rośnie bardzo szybko i jest dostrzegany przez większą rzeszę ludzi
nawet bym nie powiedział inwestorów stricte profesjonalnych. Często ci ludzie nie chcą inwestować w Polsce, bo mówią, no tanio już było. Dało się kupować 10 lat temu nieruchomości za cenę 3000, 5000. Dzisiaj trzeba tam jedynkę z przodu dopisać w wielu miastach, w niektórych niestety dwójkę z przodu. No i część tych oszczędności skumulowanych gdzieś w bieliźniarkach czy pod poduszką, dosłownie, bo to tak jest, nie wystarcza, żeby kupić nieruchomość w Polsce albo taką, jaką by się wymarzyło. I dzisiaj ty wspominasz, że jest to mniej więcej ta granica, to jest około 15 000 złotych, od której zaczynamy, że możemy sobie Da się w takim zrobić to miejscu taniej, mniej, jeszcze taniej. ponieważ ja mówię o rynku stricte pierwotnym, deweloperskim w Okej. bardzo takich topowych Topowych miejscach. miejscach. Oczywiście są też droższe, natomiast my się skupiamy na tym, co ma jeszcze ręce i nogi. Jaka tam jest stopa zwrotu? Bo mówiliśmy o tym, że dzisiaj realnie w Polsce często z tych nieruchomości, gdzie 4%. ludzie mówią, w Polsce, no ja dostaję 8, a jak tak naprawdę się wejdzie, zacznie się obliczać naprawdę tą rentowność, odejmie się pustostany, odejmie się remont, odejmie się zarządzanie, odejmie się wszystkie koszty, Zgadza się. o których często zapominamy, a jeśli tego naprawdę dobrze w Excelu nie liczymy i zostaje 3-4%. Podatek od nieruchomości sobie odlicz i tak dalej, to wszystko, co Ile właśnie w mówisz. takim cyprze faktycznie jesteśmy w stanie przy tych 10 miesiącach wynajmowania, gdzie to lato tak naprawdę jest, gdzie jest ciepło? No to już ci mówię, tam rynek wygląda tak, że tak naprawdę nie trzeba się za bardzo skupiać, żeby osiągnąć powiedzmy 8-10% na takich produktach. Już na czysto? Już To po już jest zarządzaniu? netto dla właściciela, dla inwestora. Tylko w momencie, kiedy kupisz to naprawdę dobrze, czyli wynegocjujesz te warunki, to co my robimy, rozłożysz payment plany i tak dalej, zmniejszy to zaangażowanie kapitału, te liczby bardzo się podrasowują, tak? Wychodzi to o wiele lepiej. Mówię 8-10% to jest stawka, którą zadowoli się po prostu i wejdzie sobie Kowalski tam po prostu do rynku, kupi w cenie deweloperskiej w dobrym projekcie, tak? Nie mówimy o takich, które mają pewnego rodzaju problemy albo ograniczenia, czyli złą infrastrukturę, nie są tak przygotowane na to, co tam się będzie działo za jakiś czas. No to jest to do osiągnięcia. Natomiast my często stawiamy biznes na 13-15%. Na dzisiejszych stawkach najmu, gdzie pamiętajmy, że dziś jeśli kupimy to za 100 000 funtów, tak, czyli 500-600 A czemu w tysięcy, funtach są te ceny podawane? Cypr jest byłą kolonią brytyjską. Z tego to wynika. Tak. Okej, bo pamiętam, Cały że Cypr. właśnie ciągle Jak ten Cypr funt. przez Brytyjczyków był oddawany Cypryjczykom greckim i tureckim, po prostu została tam funt, prawo brytyjskie, ruch Lewostronny. tak. Gniazdka, normy, te piny, wszystko brytyjskie. Natomiast potem był epizod, że był jeszcze cypryjski funt i tak dalej. Później południowy wystąpił do Unii. Anglików zresztą też tam wielu spotkałem. Anglicy mają tam do tej pory swoje wioski, mają swoje szkoły, uniwersytety, szpitale, ogromne pałacie gruntów. Na Cyprze Północnym. Na tym też właśnie na Cyprze Północnym widziałem, że mówiono, że takie enklawy się nawet tworzą, że ci inwestorzy trzymają się nawet razem, żeby po prostu im się łatwiej żyło, bo wiadomo, że mają jakieś swoje przywary, kultury. Anglicy żyją trochę inaczej niż Niemcy, Niemcy trochę inaczej niż inwestorzy z Rosji. To jest normalne i wiem, że też część inwestorów z Polski, tych, którzy przyjechali, czy tych, którzy mieszkali na przykład w Niemczech. Spotkałem zresztą Polaka, który chyba 40 lat mieszkał w Niemczech, sprzedał tam cały biznes i stwierdził, że teraz sprzedał dom i stwierdził, że chce po prostu na te emerytalne lata trochę się wygrzać i szuka miejsca. Spotkaliśmy się totalnie przypadkowo w jakiejś winiarni przy naszym hotelu, świetne miejsce i tak sobie rozmawiałem. Od tego czasu minęło trochę, już chyba 2 lata i zastanawiam się dzisiaj, Szymon, jakie są zagrożenia? Jakie ty widzisz zagrożenia? Będąc tam pół roku, mieszkając w Polsce, mając biznes w Polsce, mając biznes na Cyprze, jakie widzisz zagrożenia te dzisiejsze? No bo tych przyszłych to wiadomo, że to można wziąć kulę szklaną i wróżyć i mówić, że to się zdarzy lub to się nie zdarzy. Nie mówię o takich zdarzeniach, których nie jesteśmy w stanie zaplanować, o nich nie wiemy. Można sobie włączyć programy wróżbity Macieja, dokładnie tam tak. go posłuchać. To trochę jak z analizą wsteczną, tak? A propos pandemii, że wtedy warto było, wtedy było tanio, no ale część ludzi i tak tego nie słucha, no bo jak mówiliśmy na kanale, jak było złoto po 7 000 złotych uncja, no to ludzie nie kupowali. Dzisiaj wiemy, że już nie jest za 7. No i właśnie teraz na przykład ludzie kupują, kiedy jest teraz jest drogo, ale to wiecie, z Bitcoinem tak samo było, jak mówiliśmy, że z $20,000 kosztuje Bitcoin, nie jest tanio i kupcie póki jeszcze kosztuje 100 000 złotych, no to część cię pukało w głowę i ja to zostawiam. Ja tego już nie oceniam, po prostu przypominam, że tak było i często o tym mówiliśmy. Chciałbym po prostu zapytać, znowu wrócić do tych zagrożeń, które ty widzisz, które mogą się wydarzyć i które tutaj są już dzisiaj przy tych nieruchomościach. No to powiem o takich właśnie
o tych, które mogą dotknąć inwestora, klienta, który się zainteresuje tym rynkiem. Mało profesjonalna obsługa pod kątem prowadzenia właśnie klienta, inwestycji, jeśli chodzi o stricte agencję pośrednictwa. Ale nie jest to jakoś uregulowane, że każdy się może, no bo mówisz o tym, że mało profesjonalne, to znaczy, że każdy się tam może zająć? I już tłumaczę ci, o co mi chodzi. Nie, tam trzeba mieć licencję, żeby być agentem nieruchomości. Tak samo trzeba mieć licencję, aby budować i być deweloperem. Totalnie inaczej niż w Polsce. Bardzo mocno jest tam zabezpieczone i pilnowane. Deweloperzy odpowiadają całym majątkiem. Nie tak jak to jest spółka, która się zawinie i szuka wiatru w polu. Natomiast to już zostawmy, to są aspekty, które gdzieś tam będziemy później może rozpatrywać. Największe zagrożenia ze strony właśnie firm pośrednictwa. One, o ile mają licencję, bo z reguły jest tak, że na przykład jest mnóstwo zwerbowanych agentów, na przykład z Polski. Oni pracują dla firm tamtejszych, totalnie nie wiedzą, co robią. Oczywiście są tacy, którzy wiedzą, ale w większości nie wiedzą. Po prostu sprzedają na umór to, co im szef każe sprzedać, to sprzedają. Często są inwestycje, gdzie są zawyżone wyniki, jakie można osiągnąć na wynajmie, bo w tym rejonie na przykład takich najmów na dzień dzisiejszy nie ma. To, co będzie za 3 lata, zostawmy sobie to na bonus, bo tak jak mówiłeś, to można sobie wróżyć. Natomiast jak się układamy ten temat i ten biznes, to on musi się spinać na dziś. Właśnie doprowadzenie do tego, że zakupimy u dewelopera, który ma nie zbyt dobrą jakość budynków. Bo często ludzie przyjeżdżają na 2-3 dni, zobaczą to, co jest najlepsze, najładniejsze u konkretnego dewelopera i potem są prowadzeni do podpisania umowy, ale nie weryfikują tego, czy coś na przykład jest wybudowane przez tego dewelopera, jak długo to jest na rynku, jak to się wynajmuje, ile to ma czasu na rynku, czy na przykład to ma 5 lat i jesteśmy w stanie zobaczyć, jak to jest zadbane, czy nie. Czy nie wiem, czy jest grzyb w łazience, bo rental nie ogarnia tego i jest brudno, czy mają na przykład super rental w tej firmie konkretnej deweloperskiej, albo zajmuje się taka super firma tym, że jest wszystko po prostu, nieruchomość ma 8 lat, ma dobre wyniki i dalej wygląda jak po prostu nowa, no nie? To często ciężko jest zweryfikować w tak krótkim czasie przez takich ludzi. Następne zagrożenia to nieznajomość prawa, jeśli chodzi właśnie o klientów, też przez te biura, bo totalnie nie mają pojęcia, jakby sugerują się tym, co było 2-3 lata temu, albo plotkami. I straszą po prostu na przykład klientów i nie wiedzą, co mają zrobić, bo często mamy na przykład teraz telefony od ludzi, którzy już poczynili jakieś działania na Cyprze Północnym, czasami sami, czasami z jakąś agencją, która kreuje się na pioniera i super, nie wiadomo kim oni tam są. Natomiast no, te tematy źle są poukładane. Jest obiecywane dużo klientom, po prostu to, żeby weryfikować, ale tak jest na każdym rynku, tak? Pośrednik jest po to, żeby sprzedać. Jakby ty jesteś inwestorem, ty wchodzisz w ten temat, więc trochę myślenia krytycznego weryfikuj, sprawdzaj. Nie polegaj na opinii jednej osoby. Nie idź i nie kupuj, nie podejmuj decyzji, bo zobaczyłeś coś fajnego u jednego dewelopera. Zbadaj to, sprawdź. Jeśli nie chcesz tego badać, zapytaj kogoś. Jeśli on ci coś odpowie, jak on to argumentuje, jakie ma dane na to. Jeśli mówi ci, że zarobisz 13, 10, ileś procent, na jakiej podstawie, za ile to się wynajęło i tak dalej, bo na wszystko są statystyki i liczby. Tak jak w Polsce możesz sobie sprawdzić raporty cen, tak samo tam możesz sobie sprawdzić raporty cen. I widzisz, które rejony się rozwijają. Kolejna rzecz, która nie jest zagrożeniem, ale jest na przykład plusem dla nas, jaki my oferujemy, tak, inwestorom i też sami poczynając te działania inwestycyjne. Wiemy, jakie są plany miejscowe, wiemy za 2-3 lata, co będzie w konkretnym rejonie budowane, wiemy, jakie są plany gminy, miasta w konkretny rejon. Są rejony, które są rozwijane tylko przez dewelopera i on się skupia na tym, co ma dookoła swojej inwestycji. Ale są rejony takie, gdzie to gmina wymusza pewne rzeczy na deweloperze, jak w Polsce na przykład. Okej, damy ci zgodę na budowę, na osiedle, ale musisz zrobić chodniki i doprowadzić drogę do tego skrzyżowania. I tak się w Polsce dzieje. Widzowie mogą tego nie wiedzieć, ale tak jest. My też mamy procesy deweloperskie i po prostu jako deweloperzy musimy dużo rzeczy zrobić, żeby cokolwiek doprowadzić do końca. Są rejony, gdzie już gmina ma zaplanowane budżety, rozwój kanalizacji itd. To są rzeczy, które spowodują, że twoja inwestycja będzie bezpieczna, będziesz wiedział, co robisz. Będzie to zaplanowane nie tylko na, powiedzmy, teraz kupiłem, rynek rośnie, no to podczepiam się do rynku i sobie rosnę. No dobra, ale co wtedy, jak ten rynek już się ustabilizuje? Gdzie twoja nieruchomość będzie? Na ile ona się obroni na rynku?
Na ile ona będzie jakby zadbana, zaopiekowana. Co ona sobą reprezentuje, tak? Skoro my mamy, nie wiem, osiedle takie i takie i jest sprzedawane na tej zasadzie, że będzie tu coś powstawało w przyszłości, a nie powstanie, to czy to się obroni w ogóle? Co jest na działce sąsiedniej? Jaka inwestycja będzie budowana? W jakiej cenie? Bo tu możesz kupić za 200 000 funtów za to mieszkanie, a się okazuje, że jest deweloper, który aż tak nie chce wykorzystać tego rynku i identyczny niemalże produkt może dosłownie działkę obok kupić za 150, więc na to trzeba uważać. To nie jest problem i zagrożenie, tak? W Polsce tak samo jest. Możesz nawet przepłacić na innym piętrze w jakiejś kamienicy tutaj kupując mieszkanie. Kwestia weryfikacji tego, jak jesteś świadomym inwestorem. Jak wygląda sytuacja związana z migrantami? Wiemy, że w Europie jest to ogromny problem, nie tylko na wyspach włoskich czy hiszpańskich, czy francuskich, gdzie po prostu widać pontony, czy nawet na wybrzeżach kontynentalnej Europy, gdzie po prostu ludzie opalają się na plaży i nagle widzą, że po prostu podjeżdża jakaś łódź i wybiega 40 inżynierów, oczywiście, stomatologów, którzy To chcą mówisz o tutaj... Włoszech i o Hiszpanii. Więc mówię o tym, jak to wygląda na Cyprze, bo tego nie wiem. Część ludzi uciekając od tego miru, od tego porządku, który Unia Europejska chce zaprowadzić również tutaj w spokojnej Polsce, ale my się nie damy. Pamiętajcie, Polacy, że to od nas też zależy, więc nie dajmy tutaj wpuścić i dbajmy o to. Ja też apeluję bardzo mocno, żebyście dbali o swój ogródek, dbali o swoich sąsiadów. Ja jestem zdania, że wpuśćmy, ale tych, co wniosą wartość. Ale ci, którzy chcieli pracować, chcą pracować, to Tak, oni tutaj to są i nie robią problemu. Oni są w fabrykach, przecież od lat mamy tu Azjatów, którzy rozbudowują nie tylko mazowieckie, ale mnóstwo miejsc, gdzie oni zbudowali nie tylko swój sukces, ale sukces zawodowy dookoła. Dokładnie tak, dali coś pracę. dają. Więc Ukraińców mnóstwo jest, którzy pracują, którzy już się zadomowili, nauczyli się języka i to nie chodzi o flagę tak naprawdę, czy paszport, tylko kogoś, kto chce pracować. Tak samo jest z Polakami. Jeśli ktoś robi burdy, jest Polakiem w Niemczech, to go powinni wywalić i tyle. I powinien wrócić i nie robić zadymy i nie robić nam złej reklamy. Więc jak to wygląda na Cyprze? Czy dzisiaj tam jest jakiś problem z migrantami, czy jest spokojnie? Jeśli chodzi o Cypr południowy, no to on jest w Unii i on musi się stosować do przepisów unijnych, czyli prawdopodobnie będzie nam tego coraz więcej, bo już to się zaczyna. I za tym też oczywiście poszły zmiana wskaźników, jeśli chodzi o przestępczość. Takim Paphos czy Limassol. I to się dzieje. Na małą skalę, ale tam się dzieje, bo dalej to jest Unia. Na Cyprze Północnym, tak jak już wspominałem, nie ma opcji, nie ma czegoś takiego jak osoba, która przyjedzie i ona nie ma po pierwsze zabezpieczone co najmniej rocznej pensji, którą może osiągnąć na Cyprze Północnym. Założone konto bankowe, zdeponowane te pieniądze, środki na koncie. Wykazane umowy najmu co najmniej na 12 miesięcy, bądź zakup nieruchomości, żeby mógł tam przebywać dłużej niż 30 dni i nie popełniać przestępstwa. Więc to jest bardzo mocno tam pilnowane. Nie ma bezdomności na Cyprze Północnym. Nie ma żebractwa na Cyprze Północnym. Nie ma tego typu rodzaju zjawisk. Jest bardzo dużo pracowników na przykład z Pakistanu i z tamtych rejonów, bo to jest tania siła robocza. Nie ma co się oszukiwać, ale oni wszyscy pracują, płacą podatki, mają mieszkania, żyją w miarę dla mnie w godnych warunkach. Nie ma tam czegoś takiego, że ktoś przyjedzie i dostanie pod nos 200 czy tam, no to już przesadziłem, to już za mało teraz, ale 600 czy 700 euro, jak jest, nie wiem, w innych krajach Unii Europejskiej, żeby on po prostu był, bo mu się należy, bo on jest biednym emigrantem, tak? Nie ma tam czegoś takiego i nie będzie, bo w Turcji też po prostu nie ma. Jakby tam jest twarde prawo mówiące o tym i to może wydawać się jakieś ciężkie, wbrew prawom człowieka, ale szczerze, to jest otoczka, która gdzieś do tego została gdzieś tam wtłoczona, ten cały temat, bo kiedyś po prostu te kraje Unii Europejskiej kolonizujące chciały mieć tanią siłę roboczą, teraz sobie z tym nie radzą. I po prostu tak mają przepisy skonstruowane, że teraz wszystkich przyjęli, mają z tym problem. Więc to się na Cyprze Północnym nie dzieje. 2, nie będziesz w stanie kupić tam nieruchomości na pełną własność, czyli z pełną własnością gruntową, jeśli nie dostarczysz zaświadczenia o braku karalności ze swojego kraju. Czyli gadanie, że tam jakaś czarna, szara strefa i raj dla przestępców. Absolutnie nie ma tam czegoś takiego. A tylko możesz tam przebywać albo pracując, albo posiadając nieruchomość. Do niedawna był warunek, który określał twój stan zdrowia. Trzeba było przejść badania krwi, dalej trzeba je przejść,
ale nie determinuje to już możliwości stricte pozyskania własności gruntowej. Nie mogłeś być chory na HIV, na AIDS, na tego typu choroby, które mogą dalej zarażać, obciążać Narodowy Fundusz Zdrowia i tak dalej. Więc to jest świetnie poukładane. Twardo, ale świetnie. I tak to funkcjonuje. Dlatego to jest miejsce, gdzie bardzo dużo świadomych ludzi przyjeżdża i dlatego to jest miejsce, gdzie Forbes, National Geographic czy tego typu magazyny czy organizacje wskazują Cypr Północny od wielu lat jako najlepszy do inwestowania w nieruchomości nadmorskie, jako najbezpieczniejszy, jako z najlepszą i najtańszą opieką zdrowotną i tak dalej. Dużo rzeczy tam się teraz rozwija. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym powiedzieć, żeby wybrzmiała z nowości. Bo to, co teraz tu mówimy, to jest rzecz, to się nie zadziało w rok, 2, 3. To jest od początku tak to funkcjonuje, tylko ludzie o tym nie wiedzieli, bo nie mieli dostępu do tych informacji. Natomiast tematy nieuznawania na arenie międzynarodowej, tego, co się dzieje i tak dalej. Na przełomie tego roku, 24-25, zadziało się tyle rzeczy politycznych i pozytywnych w tym miejscu, że absolutnie jesteśmy w takim miejscu teraz rynku, że w najbliższe 2-3 lata będą po prostu game changerem, jeśli chodzi o ceny nieruchomości, o potencjał i tak dalej. Już mówię wam dlaczego. Po pierwsze, temat jakby nieuznawania. Minęło 50 lat od aktualnej sytuacji, jaka tam jest. Już oficjalnie kraje nieeuropejskie, ale z tej drugiej strony opowiadają się i uznają Cypr Północny jako osobny kraj. Na przykład taki Pakistan w ostatnim oficjalnym oświadczeniu. Głowa rządu pakistańskiego powiedziała, że Cypr Północny dla niego jest osobnym krajem i takim ma być, jest za tym, żeby był. To samo Turcja, to samo powolutku już ze względów ekonomicznych ta narracja zmienia się ze Stanów Zjednoczonych. Zwłaszcza po zmianie rządów Trump i tak dalej, bo on już oficjalnie mówi, jak to się nie koleguje z Erdoğanem na przykład, tak? To jest temat ekonomiczny, stricte ekonomiczny. U wybrzeży Cypru Północnego znaleźli ogromne złoża gazu i ropy. I to będzie wydobywał ExxonMobil. Na południowym tak samo. I w 2027 roku już jest oficjalna data wydobycia tego wszystkiego. ExxonMobil jest amerykańską firmą notowaną na Nasdaqu. Tam jest mnóstwo zależności i nie będę mówił, kto też tam w tym macza ręce i ma na tym ręce. Natomiast to jest we wszystkim biznesie, żeby to uregulować i zacząć to eksplorować i wydobywać, ponieważ to ma być jedyne złoże, które ma uniezależnić całą Europę od rosyjskiego gazu i tak dalej. Ogromne inwestycje za granicę, nie tylko z Turcji, ale z innych krajów, wykupują ogromne pałacie z ziemi i terenów pod kątem właśnie stricte tematu wydobycia gazu i ropy. Dodatkowe informacje płynące z tego, jak ta polityka się rozwija i co się dzieje. Aktualnie na Cyprze Północnym buduje się nowa siedziba parlamentu, który prawdopodobnie będzie konfederacją dwóch państw. Czyli jakby w jednym miejscu zgromadzą się i jedna i druga strona. Znaczy jakby z konfederacją, no to sobie już państwo możecie sprawdzić, co znaczy konfederacja jakby tych państw. To są państwa, które działają dla wspólnego dobra, ale nie oddają swojej suwerenności. Pokrótce. Tego tematu nigdy nie było, a już ta siedziba powstaje. Wygooglujcie sobie, sprawdźcie, co zadziało się przez ostatnie 2-3 lata na Cyprze Północnym. Sprawdźcie sobie, jak wygląda na przykład parlament Cypru Południowego, a jak północnego. Ile razy większe, lepsze, nowsze to jest. Buduje się nowa marina, która będzie największa na Cyprze, na całym Cyprze. I ona, Widziałem, że jakieś ogromne lotnisko się też budowało. zaraz do tego przejdę. Buduje się marina, która będzie 2 razy większa niż ta, która jest w Ayanapie. I to będzie ogromna marina, która będzie też międzynarodowa. Buduje się, znaczy już się wybudowało lotnisko, które jest rozbudowane do przyjęcia 10 milionów lotów. Na razie obsługuje 4 miliony lotów. I tam ogromne lotnisko stoi z przewieszoną wstęgą i czeka na otwarcie. Miliardy euro w to wpompowane, nie tylko ze strony Cypru Północnego, nie tylko z Turcji, ale też od wielu innych inwestorów zagranicznych, bardzo znanych, z tego, że po prostu zarabiają pieniądze. Nie robią tego po to, żeby to stracić. Prawdopodobnie Sun Express jest linią lotniczą, która już prowadzi negocjacje do tego, żeby pierwsze duże miasta europejskie otworzyły bezpośrednie połączenie na Cypr Północny.
Prawdopodobnie pierwszym takim miastem będzie Londyn, bo po Brexicie nie jest w Unii Europejskiej i nie muszą się tak naprawdę pytać wszystkich dookoła, żeby to sobie ogarnąć. Też mają tam dużo interesów i też tam Brytyjczycy po prostu mieszkają. Więc to się totalnie zmieni. Dostępność, informacja o tym rynku, te ceny wystrzelą. I nie tylko nieruchomości, ale też usług mnóstwo brakuje i te biznesy będą się tam otwierały i tak dalej. Kolejna rzecz, która tak naprawdę wyszła niedawno i przypadkowo. Do tej pory, jeśli robiło się przelew na Cypr Północny, nie było czegoś takiego jak Cypr Północny w banku. Był bank turecki i tak dalej, i tak dalej. I przelewy robiło się na Narodowy Bank Turecki. Ci, którzy z was mają ING, niech wejdą sobie i spróbują zrobić przelew zagraniczny i znajdą, zeskrolują sobie tuż pod Turcją pojawiło się coś takiego jak Turecka Republika Cypru Północnego, jako osobny kraj, z nowo nadanym IBAN-em, czyli z numerem stricte nadanym do osobnego, samodzielnego kraju. To się już dzieje. Więc jakim cudem ma się utrzymać narracja, że coś jest nie tak, jest to nieuznawane i tak dalej, kiedy ogromne biznesy i instytucje już grają pod to. Na razie są to ciche informacje. Jest jeszcze kilka takich, które ujrzą światło dzienne, jak te, które teraz się dzieją. My o nich mówiliśmy spory czas temu, ponieważ nie tylko my działamy tam w nieruchomościach, ale rozwijamy też szereg innych biznesów, tak jak to, co mówiłeś. Są pewne community niemieckie, angielskie i tak dalej. Oni się trzymają razem. My też znamy tych ludzi, znamy ludzi w ambasadach, w rządzie, którzy mają realny wpływ i wiedzą, co się dzieje. Rozmawiamy z nimi i mamy pogląd na to, co jest tam możliwe za parę lat. Więc to nie są mrzonki, to jest idealny moment na to, żeby ten rynek wykorzystać. Myślę, że ciekawe jest jeszcze takie podsumowanie tego, w jaki sposób rząd, akurat polski, próbuje ostrzegać Polaków, na przykład wrzucając właśnie, pamiętasz, wspominałeś parę minut temu, że na stronach rządowych, jeszcze Cypr Północny jakiś czas temu, były ostrzeżenia przed inwestycjami właśnie tam. I tak sobie myślę, że... Znaczy nie przed inwestycjami, a przed samym pobytem. Przed samym pobytem. Tak. I zobaczcie, jak ten rząd dba o nas, jaki to jest wspaniały rząd, że dba o nas, żebyśmy czasem tam nie jechali. Są czasami inwestycje, przed którymi rząd ostrzega, a uwaga, przed takim Amber Goldem jakoś nie ostrzegał, no i dziesiątki tysięcy Polaków przecież wpompowało tam swoje oszczędności życia. Mało tego, przecież były reklamy w telewizji, na banerach i jakoś tych ostrzeżeń nie było. Myślę, że to daje do myślenia. Ja mam też pytanie. To jest historia, część Polaków ma krótką pamięć, dlatego przypomniałem i taką analogię zrobiłem, że szczególnie myślę, że tam, gdzie wam nie polecają, to warto, żeby to sprawdzić, zweryfikować samemu. Jesteście mądrymi ludźmi, świadomymi, macie wolność. Ja zawsze mówię wolność wyboru, więc sami zdecydujcie, gdzie te pieniądze wasze popłyną. Jeśli macie kapitał, a wielu z was ma, no to zastanówcie. My na kanale Metamorfozą Finansową robimy ogromną pracę dla Polaków, którzy zamieniają część złotówki po prostu na waluty, które lepiej stoją, choć dzisiaj waluta polska w miarę dobrze stoi historycznie, ale warto tak naprawdę ten koszyk walutowy mieć, jeśli was nie stać na nieruchomość, ale jeśli już macie jakąś nieruchomość w Polsce, to myślę, że dzisiaj Szymon tak naprawdę odpowiedział na kilka pytań, wątpliwości. Resztę myślę, że możecie znaleźć na stronie inwestycjenacyprze.pl. Tak, dokładnie. Tam sporo pewnie informacji. Jeszcze chciałeś coś dodać, więc Tak, oddaję właśnie ci... pytanie właśnie dlatego to, co wspomniałeś. Powiedz mi, dlaczego państwo ma zachęcać, bądź nawet jakby nie zniechęcać do wyjścia poza to, nad czym ma samokontrolę. Oczywiście. Po prostu to jest rynek, nad którym nie ma kontroli. Tak. Dlaczego tak bardzo rządy czy Unia Europejska broni się przed kryptowalutami? Bo tego nie da się namierzyć, nie da się sprawdzić. No ale jaka była narracja, Szymon, 2, 3, 4 lata temu, że nawet narracja nie tylko rządów, nie tylko wielkich korporacji, gazet, mediów, że Bitcoin dąży do zera, że kryptowaluty to jest wielki scam i oszustwo, a dzisiaj te same korporacje kupują, robią ETF-y, czyli fundusze,
gdzie zwykły Kowalski czy zwykły Smith z Ameryki może powiedzieć, dobrze, ja mam na lokacie jakieś pieniądze albo na jakichś funduszach związanych z ETF-em na nieruchomości, które już dzisiaj tyle nie zarabiają, to chciałbym więcej, chciałbym 7%, Dokładnie a nie tak. 2%. No to nagle widzimy, jakie ogromny kapitał wpłynął na rynek nieruchomości. Mało tego, byliby w stanie wykupić cały rynek nieruchomości, cały rynek kryptowalut, pewnie 1 czy 2 najbogatsze firmy świata spokojnie, ale wiedzą, że tego nie mogą zrobić. Bo to zniszczy rynek. Bo to zniszczy rynek, no i nie ma takiej dostępności. Nie da się, na giełdach jest tak mała ilość bitcoinów do kupienia. Tak naprawdę widzimy, część jest tam przechowywana, to inna sprawa, ale tego, co dzisiaj faktycznie jest dostępne, jest to ogromne. No i to są te same firmy, które narrację 3-4 lata temu, 2 lata temu jeszcze mówiły, że to idzie do zera, nie kupujcie, tu stracicie swoje pieniądze, a dzisiaj one robią zupełnie odwrotnie, no i cena bitcoina jaka jest, każdy widzi, to już nie jest 100 000 złotych, tak. tylko to jest prawie 100 000 dolarów. Razy A to 4. jeszcze jedna rzecz, którą może nam umknęła, bo jest dla nas oczywista, my o tym wiemy. Na Cyprze Północnym można kupować nieruchomości z kryptowalut. Tak, to I też widziałem, jak byłem. Obejść i uniknąć podatek kapitałowy z przejścia na fiat. To było ciekawe, no. I my takie transakcje robimy już i to jest legalne i to się da zrobić. Więc to jest mnóstwo potencjału do wykorzystania. Myślę, że dużo ciekawych informacji. Być może kiedyś nagramy coś na miejscu i pokażemy, jak to wygląda w praktyce. Dajcie znać w komentarzu, czy to jest dla was ciekawe, czy to jest dla was atrakcyjne, czy to jest dla was temat, nad którym się zastanawialiście. Wiem, że mamy mnóstwo widzów i z kasą, i takich, którzy się dorabiają, ale mamy wielu przedsiębiorców, którzy sami do nas piszą czasami, kurczę, Kuszu, słuchaj, mam tu taką kwotę do zainwestowania, już to mam, co jeszcze powinienem zrobić, żeby być bardziej bezpieczny ze swoją rodziną. Więc wiem, że tam jesteście. Dajcie znać, czy akurat ten temat jest dla was ciekawy, czy mamy to rozwijać, czy mamy nagrywać odcinek numer 2, 3, no bo dla was też ten kanał tworzymy. Jeśli nie, no to tutaj zrobimy Czy kropkę. ja mogę też jeszcze jedną rzecz właśnie bardzo do proszę, takich widzów. jesteś tu po to, żeby mówić. Ważna rzecz, że jeśli myślicie o rynku zagranicznym, ja konkretnie będę mówił tu o Cyprze Północnym, to nawet jeśli nie chcecie kupować, a robicie tylko research, nawet jak już macie jakieś oferty na stole, zgłoście się do jakiegoś specjalisty, może to być do nas, sprawdzimy wam to, zabezpieczymy wam to, pomożemy. Nie musicie u nas kupować. My mamy produkty takie, które akurat nam odpowiadają i są dobre po prostu inwestycyjnie. Jeden klient może chcieć to, drugi to, możemy pomóc z tym, tak? Ale chodzi o to, żeby to było bezpieczne. Dlaczego o tym mówię? Bo nawet jeśli nikt nie robi nic za darmo, nawet jeśli ja na tym nie zarobię, to przynajmniej będzie kolejna osoba, która pozna ten rynek z takiej strony, jakiej powinna poznać, tak? Czyli profesjonalny, będzie to bezpieczne i tak dalej. I to pomaga nam wszystkim. Ja dbam i walczę o to, żeby Cypr Północny był postrzegany w taki sposób, w jakim ja go widzę. I jeśli to po prostu będzie kolejna zadowolona osoba, która powie znajomym i tak dalej, że to faktycznie działa i tak jest, no to ja jestem zadowolony. Po prostu. Więc zapraszamy do kontaktu, do analizowania tego, pomożemy, sprawdzimy. Tworzymy bardzo dużą i fajną społeczność Polaków tam na miejscu i to naprawdę łebscy goście z dużymi sukcesami na polskim rynku. Wspieramy się i budujemy to razem, więc warto dołączyć do tej społeczności. Szymon, wielkie dzięki za całą furę wiedzy, doświadczenia, no bo jesteś tam jesteś pół roku w Polsce, jesteś przedsiębiorcą. Mieszkam pół na pół, Pół na pół, tak. Ale jesteśmy tam od 3 lat, dokładnie, żeby to też widzowie wiedzieli. Żeby to wiedzieli. Mało, nie mało, natomiast na rynek Cypru Północnego to jest naprawdę dużo. To jest niemalże od samego początku, kiedy w Europie temat Cypru Północnego zaczął być w ogóle skubany i pokazywany. Edukuj, bo to jest potrzebne, myślę, na polskim rynku. Polacy są tradycjonalistami, ale coraz bardziej otwierają się na świat. To też pokazuje, gdzie kupują, bo kupują przecież już poza Europą, nie tylko właśnie blisko, czyli na Cyprze, ale kupują na całym świecie, więc edukujcie dalej. Dzięki wielkie za dzisiejszą wizytę w studiu. No i dajcie znać w pytaniach, co was interesuje. Myślę, że Szymon też będzie tam aktywny i może poodpowiadać trochę na pytania. A wszystkie informacje na temat tego, co robi Szymon, jego firma, macie w opisie pod filmem. Tam możecie dalej drążyć, dalej pytać i dalej decydować, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. Wielkie dzięki i do usłyszenia. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie wartościowy. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, daj komentarz i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki, że jesteś z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.